Og við byrjum á barnastjörnunni í hópnum. Hún heitir Helena Eyjólfsdóttir og söng sitt fyrsta lag inn á plötu þegar hún var 11 ára gömul. Helena. Berast hús á milli burðu skjótt Í hverju horfi kvísla var á kvöldin Og oft í leyni bak við glugga tjöldin Því eins og fagnum flýgur yfir sæ Og fjaska koman hér í þennan bæ Og meyjar syngja sér hver dag Svo glaða þennan brak Enginn eins og þú, Bella mín Ég hér sjáðu nú Nú í nótt, Bella mín Enginn eins og þú, Bella mín Engri tryggð lofað þú, Bella mín Áður en þú aftur fer Eina nótt sagt gerðu mér Bella mín, Bella mín, Bella mín romantík sem að ég finnst einkenna marga þessa texta og þessi lög sem var verið að syngja á svona já, hvað þú segir, þínum yngri árum það nú kannski tóðum villis að vera að segja það Er þetta að koma aftur? Já, veistu það, ég held það, sem betur fyrr á tímabili fannst mér músíkinni fara aftur þannig að það vantaði romantíkinni ég var en ég held þú sé að koma aftur Þú ert búin að fylgjast með, þú ert búin að vera með í bráðum 30 það er langur ferill á Íslandi á svona litlum markað eins og við segjum Ertu þreytt á að syngja stundum? Nei, ég það ekki Ég ger ekki það mikið af því það er alltaf gaman Já, þetta svona heftir þið ekki neitt Nei, alls ekki Þessi þáttur var tölverðan tíma í undirbúningi og við þóttum ákæðlega heppin hér eða okkur tókst að ná þessum hópi saman hafið þú hitt þessar konum sem ekki að koma fram í kvöld fæstar við það ég söng með Ingibjörgu Þorbjörg sem batt og söngi með henni eitt lagan og plötu klukknarljó og ég var þar í barnakórnum og eins hafði ég sungið með Sigrúnu Jónsdóttur bakrættir á plötu með Ragnari Bjarnasinni og Ómari Ragnarsinni en hinar hafði ég aldrei hitt á þessu Ég fylgst með þeim náttúrulega og hlusta á þeirra lög en það var óskaplega gaman að hitta þeir alveg, óskaplega gaman Var hefur séð það á æfingum og svona undirbúninga því hefði skemmt ykkur konunglega Já, þetta er bara strax orðin mjög góður hópur Það er ljómandi alveg